It's about to get lit. DJ Mpulo, only on DJ Mpulo. Beke e fetilego ge le gopola gabotse go be go ketekwa 9 years birthday anniversary ya FIFA World Cup 2010 ye beo e ketekwa le go swarwa mo Afrika Borwa. O mongwe wa dikgalala tša nako yeo o e leng a bitšwa gore e be mmapadi wa baraloki ba Bafana ba 2010 e be le Benny McCarthy wo e leng maloba mo e be le motlhatli wa Cape Town FC. Yena o phutšitse kaku ka go bolela gore lebaka la gore a se ka raloka ka 2010 le motshwantše kudi ebile a se nnete taba ye a rekilweng ka yona nako yeo ke motlhatli wa naga e leng Carlos Pereira. Ntwa ke gore yo Carlos Pereira motlhatli o nyakile McCarthy a tlogela go raloka kua England a ye Brazil go ka itšhudula le Bafana kua kampeng. Sehlopha sa Benny se ile sa gana gomme coach Pereira a kgopela Benny gore a gapeletše a tle ka kgang ka ge o tseba le wena sehlopha ke sona se patelang dibapadi ka fao a sangaya go Brazil ka lebaka leo coach a mmea bampara yo Malo a re ka 2010 a ba a montšha ka bakanyana la go se kwagale yo taba e kaka nnete o tloga kwele bohloko. DJ Mpulo. Red carpet.